Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртӑн малашлӑхӗ майӗпен уҫӑмланать тесе шантараҫҫӗ хула пуҫлӑхӗсем. Раҫҫейӗн наци спорт реестрне чӑваш кӗрешӗвне кӗртме палӑртнӑ. Ун пирки республика правительствин ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Енре Лекотека вӑйӑ лаптӑкӗ проект хута кайнӑранпа унта хутшӑнакан вун-вун сусӑр ача ҫӗнӗрен сывлӑш ҫавӑрса янӑ. Кӑларӑм пуҫламӑшӗнче малтанах официаллӑ хроника. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисем пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫи Чӑваш Енре килес ҫул 5771 пин тенкӗпе танлашӗ. Ҫак виҫене потребительсен карҫинккипе килӗшӳллӗн хатӗрленӗ. Ҫавӑн пекех чӑваш халӑх кӗрешӗвӗ Раҫҫейри наци спорчӗн тӗсӗн йышне кӗме пултарать. Ун пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Раҫҫейре наци спорчӗсен реестрне хатӗрлесшӗн. Ҫӗршывра пурӗ тӑватӑ спорт тӗсӗ унта кӗме пултарать. Чӑваш Ен пирӗн авалхи кӗрешӗве сӗнесшӗн. Министрсен кабинет ларӑвӗнче паян чылай ыйтупа строительство министрӗ Олег Марков тухса калаҫрӗ. Вӑл министерствӑн ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май кирпӗч, бетон строительство хутӑшне тӑвас енӗпе ҫитӗнӳсем пуррине палӑртрӗ. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче Чӑваш Ен ҫурт-йӗр тӑвассипе малти вырӑн йышӑнать. Малашне эконом-класлӑ пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерес енӗпе тата хӗрӳрех ӗҫлесси пирки пӗлтерчӗ вӑл. Ҫамрӑк ҫемьесем тӑлӑхсем ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑ. Ҫапах та подрядчиксен каварлӑхне пула сиксе тухнӑ пӑтӑрмахсем те пур. Михаил Игнатьев Йӗпреҫри тӑлӑхсем ҫуртсӑр тӑрса юлнине асӑнчӗ. Патшалӑх укҫа уйӑрнӑ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх тимсӗрлӗхне пула ҫавнашкал инкек сиксе тухнӑ. Айӑплине шырас вырӑнне малтанах документсемпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене тӗплӗ тӗрӗслемелле. Тӳрӗ чунлӑ подрядчиксене ҫак яваплӑ ӗҫе шанса памалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ. 2017 ҫулччен пурнӑҫлама палӑртнӑ Раҫҫей ҫемйи валли ҫурт-йӗр федераци программи Чӑваш Енре пурӑнакансене те вирлӗ пулӑшма тивӗҫ. Раҫҫейре унпа 57 регион усӑ курӗҫ. Ҫавӑнпа ҫӗр пайӗсене ҫак ҫуртсене ҫӗклекенсене палӑртмалла, проектсене хатӗрлемелле. Халӗ ҫак эконом-класлӑ ҫурт-йӗре туянакан категорисем тӗлӗшпе сиксе тухакан ыйтусене уҫӑмлатмалла. Правительствӑн паянхи ларӑвӗнче вӗсен шутне пӗр ҫын пуҫне 18 тӑваткал метр тивекен хваттерсенче пурӑнакансене кӗртме сӗнчӗҫ. Аварийлӗ ҫурт-йӗрте кун кунлакансем, нумай ҫемьеллисем вӑрҫа хутшӑннисем программӑна шанма пултараҫҫӗ. Тавралӑха илемпе тирпей кӗртес тӗллевпе пуҫарнӑ республика конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Унта социаллӑ тытӑм учрежденийӗсен ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ лаптӑка тирпейлессине тимлӗх уйӑрнӑ. Чечексемпе кану кӗтесӗсене сӑнанӑ. Харпӑр хуҫалӑхри урамсене симӗслетессипе кам мӗнле ӗҫленине те палӑртнӑ. Уйрӑм тата нумай хваттерлӗ ҫуртсен ҫывӑхӗнчи илеме те асӑрхамасӑр юлман тӳресем. Куславкка, Вӑрмар, Улатӑр, Вӑрнар, Канаш районӗсем мала тухнӑ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Тепӗр кӑмӑллӑ хыпар, Самар хулине халӗ самолетпа 500 тенкӗпе вӗҫме пулать. Йӳнӗ хак авӑн уйӑхӗн вӗҫӗччен вӑйра тӑрать. Транспорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх Ӗпхӗве тата Самара йӳнӗ хакпа йӗркеленӗ вӗҫевсене авӑн вӗҫӗччен тӑснӑ. Кӳршӗ регионсене самолет эрнине виҫӗ хут вӗҫет. Ҫак майсемпе кӑҫал 2000 яхӑн ҫын усӑ курнӑ ӗнтӗ. Пури 400 яхӑн авиарейс йӗркеленӗ. Паян Чӑваш правительствин премьерӗ Иван Моторин Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн 2012 ҫулхи указӗсем еплерех пурнӑҫлани пирки канашлу ирттерчӗ. Ларура уйрӑмах ача сачӗсене вырӑнсемпе тивӗҫтерес ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Чӑваш Енри шкул умӗнхи пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсенче черете чакарасси тата унта нумайрах ачасене явӑҫтарасси пирки ҫивӗч калаҫу пулчӗ. Ачасене тимлӗх уйӑрас ыйтӑва яланах мала хунине пӗлтерчӗ вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов. Республика хӑйӗн ҫине илнӗ яваплӑха пур енлӗн пурнӑҫланине палӑртрӗ вӑл. Ҫавӑнпа та шкул умӗнхи пӗлӳ илекенсене вӗренмелли майсемпе тивӗҫтерессине пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттернӗ. Кӑҫал 14 ача сачӗ уҫма палӑртнӑ, 4016 шӑпӑрлана вырӑнпа тивӗҫтерӗҫ. Шупашкарта виҫӗ ҫултан аслӑраххисен хушшинче черет ӳснӗ. Ҫитес ҫул харӑсах 12 садик ӗҫлесе каймалла. Анчах та вӗрентӳ министрӗ ку енӗпе иккӗленӳ ҫуралнине пӗлтерчӗ. Унта тӑрӑшакансен шалӑвне шайлаштарас меслете тухӑҫсӑр терӗҫ канашлӑва пухӑннисем. Воспитательсене ӗҫ калӑпӑшне кура тӳлемелле терӗҫ вӗсем. Пӗр ушкӑнра 25 ачаран ытла пулмалла мар, ку йӗркеллӗ пулӑм. Кун йӗркинчи иккӗмӗш ыйтура терроризмпа кӗрешекен комисси кӑтартӑвӗсене уҫӑмлатрӗҫ. Чӑваш Енре тӗрлӗ халӑх ҫынни туслӑхра пурӑнать. Ҫавӑнпа унашкал хирӗҫӳллӗ тӗслӗхсене палӑртманпа пӗрех. Регина Кубайкина, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов, Республика. Шупашкарти Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртӑн малашлӑхӗ майӗпен уҫӑмланать пулас. Ишӗлме пуҫланӑскерте пурӑнакансемпе хула влаҫӗсем тӗл пулса шӑпах ҫавӑн пирки калаҫрӗҫ. Шел пулин те, наукӑпа ҫӗнӗ технологисен федераци центрӗн комиссийӗ Шупашкарти Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра пурӑнма юраманнине пӗлтерчӗ. Ҫак эрнере унӑн пӗрремӗш подъездне ишме палӑртнӑ. Ун хыҫҫӑн экспертсем тепӗр хут тӗпчев ӗҫӗсене тунӑ хыҫҫӑн ҫурта ытти подъезда пӗтӗмпех ишессипе е вӗсенче юсав ӗҫӗсем ирттерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса парӗҫ. Ҫӗнетӳ ӗҫӗсене тусассӑн ҫур ҫул ытла кӗтмелле пулать. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра ҫуртра пурӑннӑскерсен хӑйсен хваттерсенчи япаласене пуҫтарса халь пурӑнакан ҫӗре куҫармалла. Хула администрацийӗн ӗҫченӗсем ҫавна валли ятарласа автомашинӑсем уйӑрса панӑ. Ҫавӑнпа та тӑххӑрмӗш ҫурт патӗнче кашни кунах тӑватӑ-ҫичӗ машина калле-малле ҫынсен пурлӑхӗсене турттарать. Вӑхӑтлӑха тӑвансем патӗнче пурӑнакансен япалисене упрама Водоканал предприятин базинче ятарлӑ лаптӑксем уйӑрса панӑ. Общежитие куҫнисем валли те ҫавӑнтах вырӑнсем уйӑрса панӑ. Енчен те тӑххӑрмӗш ҫуртра шар курнисем патне ҫырусем е извещенисем килсессӗн, вӗсем тӳрех Граждански урамӗнчи 54-мӗш ҫурта килсе ҫитӗҫ. Вӗсен хуҫисем вахтӑран ыйтса илме пултараҫҫӗ. Хваттерсен хуҫисен тата тара илнӗскерсен ыйтусем сиксе тухсассӑн вӗсем валли хӗрӳ лини ирхине сакӑр сехетрен пуҫласа каҫхине пилӗк сехетчен ӗҫлет. Телефон номерӗсем экран ҫинче. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Анастасия Алексеева, Александр Петров. Лекотека вӑйӑ лаптӑкӗ проект Чӑвашра пӗлтӗр хута кайнӑ. Кӑҫал унта 800 ытла сусӑр ача, 52 волонтер хутшӑнчӗҫ. Проект пурнӑҫланнӑ вӑхӑтра 700 ытла ашшӗ-амӑш ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Вӑйӑ лаптӑкӗсенче еплерех лару-тӑру пулнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайса курчӗ. Кӗркуннехи ылтӑн шедевра сӑнлама ҫумра киҫтӗк, палитра, вӗренӳ ҫулҫи тата аннен ӑшӑ аллисем кирлӗ. Лекотека проектӑн тӗп тӗллевӗ ачасемпе амӑшсене вӑйӑ урлӑ пулӑшасси. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх шӑпӑрлансем вӑйӑсем вылянӑ чух тӗрлӗ чир-чӗртен сывалма пултараҫҫӗ. Эпӗ кунта центрта воспитатель пулса ӗҫлетӗп. Ачасем ҫакӑнта тӗрлӗ тӗрлӗ чир-чӗрсенчен сывалма килеҫҫӗ. Инвалид ачасемпе ӗҫлетпӗр эпир. Питӗ вӗсем юратаҫҫӗ юрлама. Сцена ҫинче час-час выступать тӑватпӑр вӗсемпе. Выляма пӗтӗм тӗрлӗрен персонажсене питӗ лайӑх выляҫҫӗ вӗсем. Чӑн-чӑн артистсем пек выляҫҫӗ. Ҫав, ҫав леченисӗр пуҫсӑр ҫак, ҫакӑн пек лекотекӑра килсе вӗсем аталанни, вӗсен аталанни вӗсене питӗ пысӑк ӑнӑҫу парать, питӗ мӗнле каламалла пулӑшать. Анастасия Егорова ахаль чухне ӳнер шкулӗнче ӗҫлет. Ачасене ӳкерчӗксен илемӗ тӗнчине ӑнланма вӗрентет. Шкулти ӗҫ хыҫҫӑн пушӑ вӑхӑта шеллемесӗр вӑл яланах сусӑр ачасем патӗнче мастер-классем ирттерет. Хӑш-пӗр чухне ҫак шӑпӑрлансем йывӑҫ ҫулҫисене тӗрӗс мар ӳкереҫҫӗ. Анчах ӳкерӳ ӗҫӗ вӗҫленсен хут ҫинче хӑйне евӗрлӗ интереслӗ йывӑҫ пулса тӑрать тет вӗрентекен. Ӳкерӳ урокӗсемсӗр пуҫне проекта хутшӑнакансем ятарлӑ шӗвексенчен пӗчӗк кӳлепесем ӑсталаҫҫӗ, ташӑсем ташлаҫҫӗ тата вулаҫҫӗ. Халап терапипе вара майӗпен аталанакан ачасемпе ӗҫленӗ чух усӑ кураҫҫӗ. Ырӑ юмахсем ачасемпе пӗр шухӑш ҫине тӑма тата ӑшри туйӑмсене уҫма пулӑшаҫҫӗ. Ку е вӑл терапине ирттернӗ вӑхӑтра воспитательсем нихӑҫан та диагнозсем пирки калаҫмаҫҫӗ. Ачасене те хӑйсен чирӗсене кура ушкӑнсене пайламаҫҫӗ. Аслисем те, вӗренекенсемпе вӗренекенсем те пурте пӗрле пӗр пӳлӗмре пурнӑҫ илемлӗхне туйма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Дарина Игнатьева, Александр Петров. Шупашкарта пурӑнакан ҫемьесем ачисене сайра хутра тӗл пулакан ятсем хураҫҫӗ. Яромир, Елисей, Дремьян, Дионис, Эдгар, Русалина, Ярослава, Доминика, Мадонна, Эрбина тата Камилия ятлӑ каччӑсемпе хӗрсем ҫитӗнеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсен ҫумне Дамир, Демид, Ульвира, Тиана тата Авелина хутшӑннӑ. Пӗлтӗр чи анлӑ сарӑлнисем Дмитрий тата Анастасия пулнӑ. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак ятсене хӗр хулта арҫын ача тата алли виҫӗ хӗрача валли суйланӑ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форумпа ҫыхӑннӑ мероприятисем республикӑра пуҫланнӑ ӗнтӗ. Шупашкарта уйрӑмах йышлӑ вӗсем. Ҫӗршыв шайӗнчи пулӑма мӗнле ирттерессине хула депутачӗсем сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑранпах кашни шкулта ирхи зарядка ирттерме пуҫланӑ. Вӑл пур ҫӗрте те пӗр программӑпа пырать. Ҫак шӑматкун вара пӗрлехи шкул зарядки пулӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева ҫак мероприятие йӗркелес ӗҫе депутатсене те хутшӑнма чӗнчӗ. Калӑпӑр, шкул ачисене ҫакӑн пек тутӑрсем парнелеме май пур. Депутатсене форум тӗлне хатӗрленӗ тумпа та паллаштарчӗҫ. Форум кунӗсенче ларусемпе ӑмӑртусем уйрӑмах нумай пулӗҫ. Вӗсенчен пӗри – спорт парачӗ. Ӑна массӑллӑ спорт мероприятийӗсене йӗркелессипе палӑрнӑ режиссер Валентин Алексеев лартать. Унӑн программине хальлӗхе уҫӑмлатмаҫҫӗ. Ҫапах та Алла Салаева хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑха пӗлтерчӗ. Калӑпӑр, Шупашкарта 80-мӗш ҫулхи тата кӑҫалхи Олимпиадӑсен символӗсем икӗ упа вӑхӑта ҫӗнтерсе тӗл пулӗҫ. Шупашкар кӳлемӗшӗ велосипедпа, роллерпа ярӑнакан ҫынсем, хула илемпе киленсе ҫӳрекенсем. Правительство ҫуртӗнче ӗҫлекенсем ҫак ӳкерчӗке чӳречерен кашни кунах кураҫҫӗ. Мӗншӗн вӗсен тӗслӗхне ӑша хывас мар-ха? Шутланӑ та пурнӑҫланӑ халӗ кашни кунах тӗрлӗ министерствӑра тӑрӑшакансем каҫсерен чупма тухаҫҫӗ. Малтан иккӗн-виҫҫӗн, унтан ӗҫ коллективӗпех. Ырӑ тӗслӗх правительствӑра ҫав тери хӑвӑрт сарӑлнӑ. Хӑйне евӗр маршрут та йӗркеленӗ ӗнтӗ. Правительство ҫуртӗнче нумаях пулмасть вырнаҫтарнӑ тренажерсем патне чупса ҫитеҫҫӗ. Кунта пӗрисем акӑ ӑмӑртмалла клеткине ҫӗклеҫҫӗ, теприсем ҫак вӑхӑтра ушкӑнпа хусканусем тӑваҫҫӗ. Пӗрин ӗҫ ытларах компьютер умӗнче, кунӗпе ларма тивет. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек хусканусем ҫав тери усӑллӑ теҫҫӗ зарядкӑна хутшӑнакансем. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум умӗн ҫитес шӑматкун авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче хулари стадионсенче ГТО комплексӗн нормативӗсене пурнӑҫлама кӑмӑл тунисен фестивальне йӗркелеҫҫӗ. Ӗнер «Энергия» стадионта Шупашкар влаҫӗн командисем фестиваль умӗнхи репетицие пуҫтарӑнчӗҫ. ГТО нормативӗсене пурнӑҫламашкӑн хулари виҫӗ район, икшер техникум тата управляющи компани командисем кӑмӑл тунӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем стадиона тухсах, тӑрӑшсах хатӗрленчӗҫ. Чиновниксемпе тата вӗренекенсемпе пӗрле Шупашкар хурчкисем баскетбол команди те тухрӗ. ГТО значокне тивӗҫ пулмашкӑн турник ҫинче туртӑнмалла, 100 метр чупса тухмалла, вырӑнтан инҫӗшне сикмелле тата выртса алӑ ҫинче ҫӗкленмелле. Командӑсем вӑй-халӗсе тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Кунта фестивале кӗтмесӗрех хӑшӗ-пӗри тӳрех ГТОн ылтӑнпа кӗмӗл значокӗсене илмешкӗн нормативсене пама пултарчӗҫ. Физкультурӑпа спорт юхӑмӗ хулари шкулсенче те вӑй илсех пыни лайӑх сисӗнет. Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире акӑ ҫирӗпленнӗ йӑла-йӗрке те пур. Кунта кашни ҫул туристсен слетне йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл ҫиччӗмӗш хут иртрӗ. Ҫулран ҫул чӑтӑмсӑррӑн кӗтекен турслета гимназире вӗренекенсем яланах хӑйне евӗрлӗ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал та вӑл ятарлӑ темӑпа пулчӗ. Хальхинче слет йӗркелӳҫисем шкул пурнӑҫӗн чи интереслӗ саманчӗсем тата кашни кун сиксе тухакан япаласем ҫине урӑхла куҫпа пӑхма сӗнчӗҫ. Ачасем питӗ интереслӗ программа шутласа тупнӑ. Пӗрисем циркач тумне тӑхӑнса кулӑшсемпе мыскарасем хатӗрленӗ, теприсем спорт ташшисене яра пачӗҫ, виҫҫӗмӗшсем актер ӑсталӑхӗпе пӗр-пӗринпе тупӑшрӗҫ. Гимнази турслечӗн тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑксене туслаштарасси тата кулленхи ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарасси. Ҫавӑнпа та ӑмӑртусем умӗн ачасем хӑйсен пултарулӑх ушкӑнӗсемшӗн тӑрӑшса тупӑшатпӑр тесе тупа турӗҫ. Турслетра кашни ҫул ҫӗнӗ вӑйӑсем ирттереҫҫӗ. Кӑҫал турист йӗрӗпе уйрӑм спорт ӑмӑртӑвӗсемсӗр пуҫне массӑллӑ зарядка та ирттерчӗҫ пиллӗкмӗш гимназире вӗренекенсем. Ку е вӑл ӑмӑртусем вӗҫленеспе, паллах, ҫӗнтерӳҫӗсене чыслаҫҫӗ. Анчах гимназистсем никама та уйӑрса тӑмаҫҫӗ. Апла йӑла ҫук кунта. Ҫӗнтернисем те, ҫӗнтерейменнисем те хӗрсе ӑмӑртнӑ хыҫҫӑн пӗрле кӑмӑллӑ вӗренӳ ҫулӗпе малалла утаҫҫӗ, ҫӗнӗ вӑй-халпа пӗлӳ гранитне кӑшлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Ксения Соловьева. Ҫакӑн пек кӑмӑллӑ хитре сюжетпа пирӗн паянхи ларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре пуличчен чипер юлӑр.